Este lang año cuando seguiditos casos de rape onde víctima maga menor de edad y sospechado amo maga parientes ella registra na ciudad. De más reciente, un caso de matanza ya registra na barrio de Balunu, onde víctima el un 7 año bata mujer. Ta aparece sospechado na matanza el un 13 año bata quien primo del víctima y bajo ahora na investigación de la autoridad. En este maga caso ta expresa alarma el Department of Social Welfare and Development o DSWD. A según con el jefe del Protective Service Unit del DSWD, Josefina Reyes, ta expresa según tristeza el DSWD na clase de alrededor y parientes que tiene magabata. The situation really is alarming, no? Cuanto tiempo, como sunod-sunod, uwi kita siya ng mga insidente tan happen. So, it's not good really, no? It's sad to know na siya ni ang sinagad tasusede. Preparado según el DSWD soporta y ayuda con mga menor de edad quien ta sale víctima de abuso. Ta suhiri también el DSWD con cada barangay para activa con la Barangay Child Protection Committee ta composita mga opisyales del barangay. It's high time na el mga, especialmente, hindi lang habla sila el tatay nana, todo. El publiko necesita sali informaw, no? Habla sila, necesita kita que de very vigilant, especialmente for parents, the mother, especially el mga mujer, no? Importante siempre el responsabilidad del cada mayores para hacer en granda embonamente con di ila maga-anak. El momento puede mirar el DSWD que hindi na mas libraw magabata na kustodiya del di ila maga mayores. Tiene según poder el DSWD para saka con magabata. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.